ngiyi modoka izanye Toxic. Nguriya yashyizeho intuza. DJ Toxic yemeye ibyaha ibindi arabihakana. Ni urubanza rwabaye kuri uyu wa gatatu tariki ya 14 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'2026 ku rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge. Shema Aruno wamenyekanye nka DJ Toxic yemeye icyaha cyo guhunga umaze gukora cyangwa guteza impanuka n'icy'ubwicanyi budaturutse ku bushake. Yavuze ko atemera icyaha cyo gukora ibikorwa byerekeye ku biyobyabwenge cyangwa urusobe rw'imiti ikoreshwa nkabyo no kwanga gupimishwa icyuma gipima ingano ya alcohol mu mubiri nk'uko byari biteganyijwe nyuma y'uko ubushize nk'uko narene nabibagejejeho kuri MC Gift Street Stories. DJ Toxic yari yaje imbere y'urukiko n'ubundi kuburana ku ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo. Toxic avuga ko atari buburane kubera yuko atari yiteguye kuburana, maze urubanza rwe rurasubikwa. Urukiko rutangaza ko urubanza rwe ruzasubukurwa ku itariki nyine ya 14 z'uku kwezi kwa mbere. Uyu DJ Toxic yagejejwe imbere y'urukiko rwa Nyarugenge ahagana mu masaa 2:30 saa 3, ngira ngo nk'uko muri kubibona kuri screen zanyu. Yasohotse mu modoka ya RIB yipfutse mu maso, ariko nyine n'ubundi nk'uko muri kubibona ku mafoto. Tukaba twagerageje uko dushoboye amafoto ye n'amavideo tukayazana hano. DJ Toxic akurikiranyweho ibyaha bigera muri 4. Muri ibi ngibi nk'uko nabibasomeye mu nkuru nyine, aremeramo ibyaha 2, ibindi 2 akabihakana. Mu byahakana nyine harimo ibi ngibi icyaha cyerekeranye no ibyerekeye gucuruza ibiyobyabwenge, byerekeye ibikorwa byerekeye ku biyobyabwenge cyangwa urusobe rw'imiti ikoreshwa nkabyo. Bibutse ko ubwo DJ Toxic yafatwaga bagiye no gukora iperereza mu rugo rwe bakahasanga ibiyobyabwenge nk'uko inzego zibishinzwe, ndavuga urw'ubushinjacyaha n'ubugenzacyaha bwabivuze. Reka tuzarebe uko uru rubanza ruzarangira. Twasaba abafana, abakunzi, umuryango wa DJ Toxic nyine kwihangana muri ibi bihe bitamworoheye.
tunasaba kugira iruhuko ridashira. Imana ikomeze korohereza nyine uyu mupolisi witabye Imana muri iyi mpanuka. Nitwa MC Gift, iyi ni MGI TV Rwanda. Uko urubanza ruzagenda rukomeza kugeza rupfundikiwe byose tuzabibagezaho. Mukomeze kugira ibihe byiza.